Kertenkele ve horlayan dinozor. Kukla gösterisine mi geldin Greg? Evet, kuklama bir bakın. Bakın, Greg bebeklerle oynuyor. Bu bebek değil, tamam mı? Bu bir kukla. Her neyse. Bu koku da ne? Kantinde kurabiye var. Harika. Sen Cameron'ı merak etme Greg. Kukla gösterisi için iyi bir yer bulalım. Evet. Ne? Kuklalar. Gitmiş. Gitmiş mi? Üzgünüm çocuklar. Kuklalar olmadan gösteri de yapamayız. Hayır. Güve mi? Bunun arkasında ay kızı olmalı. Pijama askeriler, hadi iş başına. Geceye karışıp kahraman olmaya. Şehre gece çöktü ve kahramanlarımızdan oluşan bir grup gününüzü mahvetmek isteyenleri durdurmak için mücadele ediyor. Amaya aslında Baykuş kız. Evet. ve Greg ise Kertenkele. Evet, son olarak Connor kedi çocuk. Pijama askeriler. Hadi kuklaları bulalım. Kedi arabasına. Bu da neydi? Gitmiş. Kuklalar hadi. Kuklaları buldum çocuklar. Durun, yoldaki şeyin ne olduğunu öğrenmeliyiz. Siz gidip ona bakın çocuklar. Ben de girip kuklaları izleyeyim. Yani ay kızına bir bakayım. Kamuflajlı kertenkele. Ha? Olamaz, bu Cameron. Evet, uykusunda yürüyor. Şu an uyuyor ama rüyasında yürüdüğünü görüyor. Onu yatağına yatırmalıyız. Evet ama süper hızlı ya da uçarak götüremeyiz. Yoksa yolda uyanır ve bu yüzden çok korkabilir. Evet. Huhu! Ha? O kuklaları hemen geri ver ay kızı. Vermiyorum kertenkele kafa. Güveler, hadi gösterin gününü. Hey, bu hiç komik değil. Evet işte, bu harika bir kukla gösterisi. Ne? İyi denemeydi kertenkele. Ha? Tamam, bir plan yaptım. Kertenkele. Kertenkele, iyi misin? Evet, siz kuklaları alın. Pijama askeriler imdada geldi. Süper hızlı kedi. Yakalayın güveler. Baykuş kanadı rüzgarı. Güveler, ne yapıyorsunuz siz? İyi işte pijama askeriler. Kuklalar iyi mi bari? Evet ama Cameron değil. Sen tehlikedesin diye onu bırakmıştık. Cameron da kim? Ben sadece kuklaları almak istiyordum. Cameron burada ne arıyor ki? Cameron da kim? Uyur gezer çocuk. Cameron da kim? Onu evine götürmemiz gerek. Evet, kuklalardan önce ona yardım edelim. Cameron da kim? Cameron çok harika bir kukla olurdu. Cameron'ı uyandıracak. Onu durduralım. Hey, kuklaları öyle yere atmasanıza. Ne kadar da güzeller. Siz hiç merak etmeyin. Hadi dans edin. Arkadaşlarıma el sallayın bakalım. Geri çekil ay kızı. Bir uyur gezeri uyandıramazsın. Belki uyandırmayacağım ama onunla oynayacağım. Ay kızınla gel kukla çocuk. Hayır. Çekilin önümden. Kertenkele kuklaları bıraksana, bize yardım et. Hemen geliyorum çocuklar. Hadi kuklalar. Gidip arkadaşlarıma yardım etmeliyim.
O artık benim. Baykuş kanadı rüzgarı. Süper sıçrayan kedi. Yakaladın horlayan çocuk. İşte böyle. Buraya otur, birazcık bekle bakalım. Tamam, geliyor. Şuna da bakın. Aynı bir dinozora benziyor. Horlayan bir dinozor. Bundan sonra onun adı bir dinozor olacak. Vay canına. Ay kızı onu epey güzel kukla gibi oynatıyor. Kertenkele, ay mıknatısını almalıyız. Ama Cameron'ı uyandırmadan. Eğer sen o kuklalarla oynamasaydın şimdi başı dertte olmazdı. Bizimle misin? Evet, elbette. Üzgünüm. Tamam, şimdi hazır mıyız? Baykuş kanadı rüzgarı. Ne? Aa! Çekilin güveler. Ay mıknatısım. Geri ver şunu. Tamam Cameron, şimdi doğruca yatağa. Bu şey nasıl çalışıyor ki? Aa! Kertenkele, sen ne yapıyorsun? Cameron'ı buradan götürmeye çalışıyorum. Bak şimdi, ben horlayan dinozor. Şimdi evime doğru gidiyorum. Hadi, buradan. Hay aksi. Üzgünüm, bu taraftan. Kertenkele! Oyun oynamayı kes. Hayır, bir şey yok. Hem Cameron'ı kurtardım hem de kuklaları. Bırakın beni. Hayır, hayır, kaç! Olamaz. Kertenkele kukla gibi oynatma artık. Ona zarar vereceksin. Hayır, bir şey yok. Cameron'ı buradan götürüyorum. Peşinden. Sürüngenler aşkına. Bu hiç güvenli görünmüyor. Onu durduramıyorum. Eğer düşerse bu çok kötü olacak. Evet, o zaman da kesin uyanır, değil mi? Belki ben kaldırabilirim. İşe yaramıyor. Ona ulaşamıyorum. Ay! Ha? Kuş tüyü aşkına. Hepsi benim hatam. Eğer kuklalarla bu kadar oyalanmasaydım şimdi Cameron yatağında olurdu. Olsun kertenkele, şimdi onu aşağı indirsek yeterli. Tut şunu. Şimdi kahraman olma vakti. Süper güçlü kertenkele. Yakaladım. Güveler. Ay mıknatısımı geri getirin. Gel bakalım horlayan dinozor. Çok az kaldı. Ay! Ona uzanamıyorum. Onu nasıl tekrar yere indireceğiz? Ondan uzak durun. O benim. Aa! Buraya gel. Gelin çocuklar, Cameron'ı yatağa götürmemiz gerekiyor. Buldum. Onu kokuyla çekebiliriz. Cameron güzel yemek kokusunu hep çok sevmiştir, öyle değil mi? Ah kurabiye, süper hızlı kedi. Kurabiye, evet. Yakaladım. Artık benim kuklamsın. Hayır, o benim. Hayır. Hayır, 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 hayır. Evet, başardık. Cameron nerede? Hayır.
mıknatısımı getiriyorum buraya. Hadi gel al. Geri getir mıknatısımı buraya. Ay mıknatısını öyle iyi sakladım ki onu hayatta bulamayacak. Şimdi horlayan dinozoru yatağa yatıralım. Pijamaskeliler alkış hak etti. Affedersiniz, artık dalga geçmeyeceğim. Çünkü geceleri biz kahraman oluruz. Hey Cameron, ne yapıyorsun sen? Hiçbir şey, yani bu aslında çok zormuş ha? Evet, ama ben sana öğretirim. Şuna bak, yürüyebiliyor. Evet. Evet, ve çok güzel kurabiye kokuyor.